Prezidente Repúblika observa direta prosesu instalasaun Supremu Tribunál Justisa Timor-Leste, ne'ebé lokaliza iha área Colmera ne'e. Prezidente José Ramos Horta akompaña husi Prezidente Tribunál Rekursu, Afonso Carmona, no Prezidente Komisaun Rekrutamentu STJ, ho nia membru, hala'o serimónia ko'a fita, hafoin ne'e kontinua vizita ba sala julgamentu iha Supremu Tribunál Justisa. Xefe Estadu hato'o agradese ba Prezidente Tribunál Rekursu, Afonso Carmona, no ba Prezidente Komisaun Rekrutamentu STJ, Avelino Coelho, ho nia membru sira, ne'ebé servisu maka'as ona durante ne'e, ho tempu ne'ebé badak, hodi finaliza instalasaun Supremu Tribunál Justisa. Ida-nia kompeténsia, komisaun maka rekrutamentu, nia kompeténsia ne'ebé mai husi lei para haree servisu hamutuk ho na'i-ulun sira setór justisa, para haree oinsá ita bele kumpre 25 anos tiha, tanba 2027, 25 anos aniversáriu, ne'e? Deklarasaun, restaurasaun independénsia. É um quarto de século, ne'e? 25 anos liu tiha, ita nein iha kapasidade atu kria, estabelese buat ne'ebé Konstituisaun, Tribunál Supremu, ne'e ona fallansu polítiku. Kria Tribunál Supremu, la'ós kria ministériu ida, até ezije preparasaun didi'ak, formasaun, ne'e? Tinan sira-nia laran. I tanba ne'e mak lori 25 anos. 25 anos é sufisiente ona. Duni mak ha'u hatete, tinan rua ka tolu liubá ha'u hatete durante mandatu hakarak kumpre buat ne'ebé Konstituisaun kria Tribunál Supremu. Tanba 25 anos. I depois ita haree ita-nia kalendáriu polítiku. 2027 iha eleisaun prezidensiál. 2028, eleisaun parlamentár. 2029, prezidénsia ASEAN. Se ita la halo agora, ha'u la fiar ke bele halo iha 2027, janeiru ba maiu. Enkuantu Prezidente Tribunál Rekursu, Afonso Carmona hateten, instalasaun Supremu Tribunál Justisa ne'e nu'udar mehi nasionál ida ne'ebé durante tempu naruk povu Timor-Leste hein hela. Nune'e ho realizasaun projetu ida-ne'e, bele hakbesik liután implementasaun kompleta estrutura judisiáriu ne'ebé prevee iha Konstituisaun RDTL. Ida atu garante supremasia lei, uniformidade interpretasaun jurídika no independénsia podér judisiáriu. Tanba ne'e preparasaun infraestrutura no kondisaun servisu ne'ebé dignu sai nesesidade fundamentál ida. Ha'u mós hakarak hato'o agradese ba governu, parseiru internasionál, instituisaun no entidade hotu ne'ebé kontribui ba prosesu realizasaun edifísiu ne'e. Kontribuisaun ida-ne'e demonstra katak dezenvolvimentu sistema justisa presiza servisu hamutuk no responsabilidade komún. Iha oportunidade ida-ne'e, ha'u reafirma katak Tribunál Rekursu sei kontinua empeña an atu prepara rekursu umanu, mekanizmu administrativu no kapasidade institusionál sira atu futuramente Supremu Tribunál Justisa bele la'o nia knaar ho efisiénsia. No Tribunál Rekursu sei kontinua empeña an, prepara rekursu umanu, mekanizmu administrativu no kapasidade institusionál sira atu futuramente Supremu Tribunál de Justisa bele hala'o nia knaar ho efisiénsia, independénsia no integridade. Portantu, Komisaun Rekrutamentu Juís sira ba Supremu Tribunál eziste, no hahú hala'o ona servisu ho di'ak tebes, ne'ebé envolve husi reprezentante Prezidente RDTL no Parlamentu Nasionál. Enkuantu totál juís iha Tribunál Rekursu hamutuk na'in-lima, no iha Tribunál Judisiál sira, hanesan Dili, Baucau, Oekusi no Suai, hamutuk na'in 27, juís iha primeira klase iha na'in-haat, no juís estajiáriu hamutuk na'in 12. No sira ne'ebé tuir hela formasaun, hamutuk na'in 14, totál ofisiál justisa hamutuk na'in 154, no funsionáriu públiku sira hamutuk na'in 200. Nune'e mós totál kazu pendente iha Tribunál Rekursu hamutuk 76, no iha Tribunál Munisípiu sira pendente hamutuk 4354. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.